Halo teman-teman, uh, selamat siang. Di video kita kali ini kita akan mukbang lagi ya teman-teman. Ini dengan menu sederhana. Nah, ini kita lagi kerja di posisi kerjaan, kita lagi makan siang. Oke teman-teman, sebelum kita nikmati untuk mukbang menu siang kali ini, kita berdoa dulu. Nah, ini ada sayur daging sapi ya teman-teman ya ini. Nah, ini ada tempe juga teman-teman. Ya teman-teman, kita cicipi dulu ya untuk dagingnya. Bismillahirrahmanirrahim. Masih panas teman-teman. Ini kalau teman-teman lihat kaos ini kaos grup kita ya, grup bonsai ya teman-teman ya, grup bonsai teman-teman. Kita juga hobi bonsai teman-teman. Jadi ini namanya grup kita. Nah ini.
Oke teman-teman, untuk mukbang menu sederhana kali ini sudah habis. Ikutin terus video kita selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.